Ai! Tere taas. Saate alguses nägite siis uut Tikka 602, mis võtab maha parve esimese ja tagumise linnu. Ja nagu alati on meil saates külalistena siis eksperdid, määrad Lindon on Looman ja Ekon on Peekon. Ja sirvime alguses vast lugejate kirju. See on siis tulnud meie saatesse. Armas saatejuht, oleme teie saatesal ja pidevad vaatajad. Sooviksime näha teie saadet tihemini kui üks kord aastas. Ja vastuseks eelmises saates olnud küsimusele pakume, et verine kodus hea nägu, mis on ka õige vastus. Ja siia on meil kirjutatud, et soovime teile kõike head, õed tihedad. Ja nüüd, mu head kaasased, teeksime ära siis traditsioonilise loosimise, et kes siis saab selle saate Jeepi endale, Egon. Selle kaardi võtaks. Selle kaardi võtaks. Ja. Nii ja selle saate Jeepi saavad endale siis õed tihedad. Õnitleme. Palju õnne.